سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الحمد لله القائل الا بذكر الله تطمئن القلوب والصلاه والسلام على سيدنا محمد اصحاب العقول وعلى آله وصحبه ذوي الغفور أما بعد فقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون وقال تعالى في آية أخرى يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فدخلي في عبادي ودخلي جنتي صدق الله العظيم وصدق النبي رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهد والشاكر إلهي أنت مقصودي ورضاك متلوبي a'tini mahabbatak wa ma'rifatak Jemaah sidang solat qiyamul lail i'tikaf dan berzikir muhasabah yang kami muliakan Marilah di awal perjumpaan kita dalam waktu yang teduh ini kita memuja dan memuji Allah mempunyai alam semesta Allah yang telah memberikan kita kesempatan Allah yang telah menggerakkan hati kita meninggalkan kemewahan tidur, meninggalkan kelelapan tidur, meninggalkan indahnya waktu di tengah malam untuk kita beristirahat, kita alokasikan waktu tersebut untuk beriktikaf di masjid yang mulia ini yakni Masjid Jami Kota Loksemay. Selawat dan salam keharibaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang nabi yang dipilih oleh Allah yang beliau Sepuluh terakhir Ramadan senantiasa beriktikaf di masjid tidak pernah beliau menggunakan waktunya untuk hal yang lain kecuali beribadah dan bermuraqabah kepada Allah. Salawat dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian yang telah memberikan kontribusi terbaik mereka untuk Islam agama yang kita cintai. Yang kita hormati guru kita bersama Imam Syekh Masjid Jami' Kota Luksmawe, Ketua BKM Jemaah Sidang Iktikaf Sekeyakinan Seakidah yang kami muliakan Yang tidak mungkin kita sebutkan namanya satu persatu InsyaAllah semuanya kita akan dimuliakan oleh Allah Jemaah sidang i'tikaf yang kami muliakan Allah berpesan dalam sebuah firman-Nya Ala bi tatma'innul qulub Ketahuilah bahwa dengan berzikir itu akan mampu menenangkan hati setiap manusia Dalam tafsir Ibnu Katsir dalam tafsir Jalalain dijelaskan bahawa ai qulubil mu'min Artinya itulah hati-hati orang yang beriman Orang-orang yang sudah punya kategori iman dalam hatinya Orang-orang yang sudah punya cahaya iman dalam nuraninya Mereka lah yang kala disebutkan nama Allah Mereka lah yang kala disebutkan zikir-zikir kepada Allah Mereka lah yang kala diucapkan kalimat-kalimat Yang mengingatkan kita kepada Allah adalah orang-orang yang akan mampu tenang hatinya, tentram batinnya kalau disebutkan kalimat-kalimat zikir yang mengikatkan mereka kepada Allah. Malam ini hamba Allah kita sudah meninggalkan segala aktivitas kita. Kita begadang, kita korbankan waktu kita di mana orang lain sibuk dengan lalap tidurnya. Di mana orang lain sibuk dengan kemewahan kamarnya dengan kemewahan fasilitas tempat rumahnya kita tinggalkan semua hal tersebut untuk beriktikaf di masjid dan di sini pun diadakan zikir bahkan malam ini zikir muhasabah ala bizikrillah tatma'innul qulub kitalah hari ini kitalah malam ini yang sudah terpanggil batinnya untuk berzikir kepada Allah nanti didengungkan kalimat-kalimat yang mengingatkan kita kepada Allah kala itu hati kita terasa tenang maka termasuk kita sebagai hamba Allah yang termasuk dalam kategori qulubil mukmin yang selanjutnya hamba Allah bila kita berzikir setiap, setiap, setiap waktu senantiasa setiap harinya setiap malam menjelang Ramadan itu usai orang-orang yang sudah memiliki tatma'innul qulub hati-hati yang tenang jiwa-jiwa yang tenang Allah berpesan dalam firman-Nya surah Al-Fajr ya ayyatuhan <Selan> nafsul mutmainnah wahai jiwa-jiwa yang tenang irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya kembalilah <Selitizen> kepada Tuhanmu yang rida meridai yang selanjutnya Allah berpesan dalam ayatnya fadkhuli fi ibadi masuklah engkau dalam surgaku dalam hambaku fadkhuli jannati masuklah engkau dalam surgaku siapa mereka orang-orang yang sudah mengemban nafsu mutmainnah yang senantiasa dihasilkan dari sebab mereka berzikir kepada Allah puasa juga demikian hamba Allah dari semenjak kita pertama Ramadan datang sudah 27 hari malam ini 27 Ramadhan Kita berpuasa Dilembutkan hati kita Dari nafsu amarah Nafsu lawama Berubah menjadi nafsu mutmainna Yang ending dalam kehidupan kita Yang kita tuju hamba Allah Fadkhuli fi ibadi Masuklah dalam kategori hambaku Yang berujung Fadkhuli jannati Ending dari sebuah perjalanan hidup kita adalah Ya Allah kita lakukan iktikaf malam ini kita lakukan zikir malam ini yang nantinya akan pan, akan kami pandu muhasabah semuanya itu untuk kita dapatkan ridha Allah kalau kita sudah mendapatkan tiket ridhanya maka Allah berkata fadkhuli fi ibadi jadilah engkau sebagai hambaku fadkhuli jannati seandainya saya anda dan kita semua Malam ini ingin meraih surganya Allah Karena ibadah yang kita lakukan Tengku long kubah rumo. Long tinggalkan kemewahan Tinggalkan kemewahan Di sana saat malam-malam akhir Ramadan Saya korbankan semua waktu saya Untuk beriktikaf di masjid guna Untuk dimasukkan dalam surga Karena ibadah kalau itu harapan kita hamba Allah beriktikaf malam ini perlu kepada syurga Allah itu jauh panggang dari api kenapa demikian ibadah kita kalau kita kalkulasi dengan nikmat dan rahmat yang diberikan oleh Allah terhadap kehidupan kita hamba Allah tak pantas rasanya kita yang berada di bawah atap masjid jami ini memohon surganya Allah kalau kita beribadah karena takut kepada nerakanya Allah tak sanggup kita bendung dengan sebab iktikaf kita Dengan sebab zikir kita Dengan sebab doa kita Dengan sebab ibadah kita Untuk menutup nerakanya Allah Namun apa yang kita tuju Ridanya Allah Yang kita tuju hamba Allah InsyaAllah Kalau itu konsep kita datang ke masjid Ya Allah Nanti malam Jam 2 sampai sahur Saya beriktikaf di masjid Bukan karena rindu kepada surgamu Bukan karena takut terhadap nerakamu Tapi apa yang kita tuju Ya Allah berilah riazah-Mu Karena iktikaf kami Menyaga tanya akan merempok riada Allah Sama dengan contoh Yang kita dapati dalam kehidupan sehari-hari Long long tumis Secuil kasih sayang perhatian dari seseorang Segala apapun yang kita butuh terhadap orang tersebut Maka dia akan leluasa untuk memberikan kepada kita Kenapa? Karena hatinya sudah terpikat dengan kita Begitu juga dengan Allah Ta'ala Kalau Allah sudah hatinya sudah kita ketuk Allah sudah terpikat dengan kita Allah sudah mendapatkan rida terhadap kita sudah mendapatkan ridanya maka yakinlah hamba Allah kita akan masuk dalam syurganya Allah fi ayil bab dari segala penjuru pintu yang kita kendaki Imam Al-Ghazali pernah diceritakan oleh murid beliau Suatu ketika setelah beliau meninggal dunia Muridnya menceritakan kepada sahabatnya yang lain Bahawa beliau bermimpi Imam Al-Ghazali masuk dalam syurga Kalau ditanyakan kenapa ya Imam Engkau masuk dalam syurganya Allah Apakah karena ibadahmu yang luar biasa Engkau termasuk dalam salah satu ulama tasawuf apa jawab beliau? Bukan wahai muridku. Lantas kenapa ya imam? Aku masuk surga karena mendapatkan rida Allah. Dari mana? Saat aku sedang menulis rangkaian utai kata-kata dalam kitab, ada seekor lalat yang singgah di tintaku. Ku biarkan dia hirup, ku biarkan dia hisap air tersebut karena kehausan. Sehingga Allah mendapat Imam Al-Ghazali... Mendapatkan rida Allah... Pada seekor lalat... Artinya... Kalau kita beribadah... Karena menuju rida Allah... Ada suatu hal yang paling kecil kita lakukan... Mungkin saja di situ kita dapatkan rida Allah... Maka... Akhirnya... Akan diberikan surga dalam kehidupan kita... Maka itulah hamba Allah... Malamnya mari... lo Drone... Kedaknya bandung... Beriaktikaf pasangkan niat... Ya Allah di akhir-akhir Ramadan ni Nabi ke ulun tuan Nabi ke kamu yang nadi di masjid jami'nya bejet ke orang yang muttaqin Bujud ke orang yang sudah mengemban nafsu mutmainnah Bujud ke orang yang kulubil mukmin, Bujud ke orang yang ne Beri rida ya Allah Kamu tepu Menyekar rida dron merempok dalam kehidupan kamu Akan nepejud sebagai hamba adron. Dan berujung Kamu akan nepetamang dalam syurga adron. ya Rabbana Maka mari malamnya orang si'lon Zikir yang kamu lantunkan Ado adun orang si'lon Nepasangkan niat yang ikhlas Bek karena ingin ibadahmu dinilai oleh Allah untuk dimasukkan dalam surga tapi mari saban sari di kedanya semoga karena i'tikafnya merumpuk ridha Allah yang insyaallah kita akan dimasukkan dalam surga amin amin ya rabbal alamin mudah-mudahan menjadi manfaat bagi pribadi saya dan umumnya kepada jamaah sekalian di lain waktu dan di lain kesempatan kita akan berjumpa kembali mengingat ada zikir yang akan kita lanjutkan dan ada muhasabah di ujungnya supaya waktu kita cukup dan tidak molor maka kita sudahi di sini insyaallah di lain kesempatan akan kita sampaikan kembali hadanallahu wa yakum ajmain assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh